GAMBERONI CON FACCIATI GAMBERONI CON FACCIATI ANCHE PERCHE SONO SQUISITI PRA ANTRO, QUINDI CHE SERO BELLO Mi deve dire se sposa il tuo figlio Sinceramente lei parla con Obama Lei parla con Obama No, la signora che ha quei gioielli E il suo marito che faceva lavorava in Sudafrica In Sudafrica Belle Cattivo Brutto Brutto Dimmi che sono cattivo Sei cattivissimo Sei cattivissimo Tu fai solo video Però, eh Nooo Ah, sta bellissimo E' morta, no? Scusi, morta, veramente morta Fantastico Caia Verdi Salve Verdi La nipote di... Ah, di Verdi Si Aspettate Ecco, finalmente Ma lei che è la nipote non mangia Si vergogna Ecco Ma lei deve fare uguale a lei Non aspetta no altro Non aspetta no altro Lei non era nipote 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 Ma lei non mangiava, beveva solo caffè amaro Verdi non mangiava, beveva solo caffè amaro Qui sono roba di prima qualità Meglio anche dei prosciutti spagnoli Ah, no, no, no Non ti coprire, eh Non ti coprire Lascia godere il popolo Lascia godere il popolo Lascia godere il popolo E viva, e viva E viva Vabbè, dai controllo Come no? Deve da prendere Una bella di procezione No, no, no Eh sì Allora che ci dici a Roma? Che sta succedendo? Ma niente succede a Roma, non succede niente Non cambia niente Renzi si fa trovare? No, figuriamoci Ma signora, buono? E' buonissimo Signora, ma lei non mangia? Si racconta Oh Buon vicino italiane, chiaramente Un goccio di champagne Una cosetta, eh Ma lei mangia, mangia Le patatine Ma lei mangia, mangia Le patatine Ma che bello il collarino Mi hanno fatto a mano Perché ce ne sono talmente tanti cani questa sera lì I cani veri I cani veri Di quelli bipedi però Eh, c'ho un cano ubriacone Ah, vedai, onde vai? Onde vai? Eh? Un giro Buonasera Vado Dove? A Saramas e Milano Tu mi stai filmando Grazie Ciao è bello è bello è bello le mani è tutto lei una volta sono stati molto male mi fa vedere il suo anello è vero si e non mangia perché ormai voglio diventare un cineasta non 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 non